Ɛ ji̱n nyam mi gɔaa. Bɛɛr buɔ̱ɔ̱l in di̱i̱t. Nyaadä go̱rkɛ wä nɛn kɛ ji̱ ɛ Nuääri diaal tin ca do̱nydu ca jɛ nhɔk kɛ culture ɛ gɔaa la lɛl ɛmɔ. Ka̱n i̱ la̱r information ɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ dee kɔn tekɛ program ɛn walɛ. Kä nyaadä ŋu kulɛ kac raar kä nɛy diaal liɛp kɛ ni ji̱ ɛl mɛmɛn ɛ wec ci ku thoŋ luny jɔk. Ɛ lar wut ɛ danɛ cu lɛ diɛɛr i̱ I come, you come, you late, I'm late, it's okay. You here. Malɛ nyam mi gɔaa. Ɣän bä ji̱ thiec kɛ question kɛl kɛ ɣöö tämɛn, riɛk kɛ jɛn i̱ kuëë lɔk in anɛn tämɛn kä request känɛ bɛ rɛc, lakin ta̱a̱ kɛ bɛɛk ap kä ɣöö bä yɛ yɔt ikä kɛ messenger ci mɛ ca ji̱ nɛn ɛn tämɛn. Yeah. Anɛy na ber kä screen nya gua. Mi lon ɣöö Nuääri go̱o̱r kɛ ɣöö ba ji̱ nɛn, go̱o̱r kɛn ɣöö bi lɔcdiɛn tɛth kɛ ji̱. I mean, lɔcdiɛn tɛth kɛ ji̱ kɛ la̱t ëë ci tok kɛ lätni. Ni kɛ cäŋ ëë dan ëë tok yɛn ɣöö bia culture bia jɛ start ala ɣöö bia döny. Ala ɣöö cän thuradu nɛn ta̱a̱ pa̱ny. Thuradu a bek kä screen kɛɛliw. I̱ yɔɔ mi go̱o̱rɛ riɛk i̱ yɔɔ ba la ka̱m riɛk. I̱ yɔɔ mi go̱o̱rɛ ji̱ ben ɔ bɛ ben kä ji̱n ɔ. Bɛ kulɛ te wec mɛ nɛn kɛ yɛ gɔaa ɛ ɣöö diɔ̱ɔ̱n. Mɛn dɔ̱ŋ dee jiök ji̱ kɛ nhiam, ɛŋu mi guic ji̱ dee la̱r Nuääri kun tämɛ pa̱nyin kɛ ɣöö lɔc na thiɛth kɛ ji̱ nyam mi gɔaa. Kä kɛ nhiam ɛ ken duɔ̱ɔ̱r ni la̱r Nuääri. Go̱o̱rɛ ɣöö tëëkɛ kɛl mi a bä thiec ini. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn nɛmɛ bɛ kulɛ ciek ɛmɛ lar ba̱r ɛn ɛnɛ ɛ lueth tha̱a̱k ɛmɔ. Cuɔt kɛ jɛ kɛ wi̱cdɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn. Kiɛ lɛl kɛ jɛ di. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn bɛɛr ɛmɔ mɛ te ji̱ mɔ. Kɛ bɛɛr, kɛ bɛɛr, kɛ bɛɛr, kɛ bɛɛr, ɛ bɛɛr mandɔɔni kɔn, ɛ bɛɛr guandɔɔni kɔn, i̱ kɛ bɛɛr, kɛ bɛɛr. Ɛn duɔ̱ɔ̱r bɛɛr nya gɔaa, ŋi̱eec kɛ ni ji̱ kɛ yɛn, kiɛ mi bɛ rɛy cɔɔni kuni kä ciɛ muɔɔri nyaadɛ. Ca lac kä nyan diŋ nyin yäär nyɛ wäär ban jal pay juɔ. Gam mi bumbum te nɛmɛ gal. Gam ŋu yu gat bɛɛr nɛmɛ gal Yecu Kritho ya ben ya cuɔ̱ŋ nhial. Wa! Ga gat bɛɛr. Ɛ duɔ̱ɔ̱r, bɛ lɛ riɛk wa duɔ̱ŋ ti̱i̱t ɛmɔ, kan ni lar, a ken ni ruac. Ɛn bɛɛr ca ji̱ ŋiɛc kɛ jɛ ɛn nyaadɛ ɛn kiɛ mi bä raar ɛ cɔw ni guɔkä muɔɔr. Wä nya gɔaa ca ŋi̱i̱c ni ji̱ kɛ jɛ latdɛ gɔaa nɛ mɛ diɛw jɛ ɛ duŋ muɔɔr nyaadɛ. Ya salam. A? Kɛnɛ ben, kɛnɛ ben ma kɛnɛ ben la pɛlɛ kɛ wäl mi dɛɛr guamɛ. A tämɛ bä cu rɔɔdu lä dhur bɛ ruac bɛ yar cu rɔɔdu lä dhur a tämɛ pa̱ny. Cu rɔɔdu lä dhur a tämɛ ko̱o̱m mi känɛ päl cä bi ben for good. La̱rä ni ji̱ thuɔ̱k. Ya. Nyam mi gɔaa. Bɛ loc ɛmɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ nyaatdä. Ɛmɛ di̱i̱t ɛmɛ te ni gëëkdu mɛ. Ɛmi bäkɛ muɔɔr ɛn kiɛ mi bäkɛ, kiɛ mi bäkɛ, kiɛ ca ŋi̱eec ni ji̱ la thuɔ̱k. Ɛ wä kä mɛn ciɛ dee lar mɛ nani ŋi̱eec jɛ ni ji̱ jɛ mɛ ciɛ lɛ nyɔk ɛ nyam ɛ tɔɔt ɛ mɛ ji̱n aŋu la riɛk di mɔ lɛ ni a thuɔk di. Ɛ? Bee kä dieth ku la thuɔk ciɛ ca ŋi̱i̱c ni ji̱ kɛ jɛ nyam mi gɔaa. Kɔn kɛ wä bɛɛrɛ dan dee ci Ca ji̱ nɛn kä ci social media ca wä viral kɛ kui̱du. Cu Naath Radio cuɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö dee telephone du kɛnɛ contact ni ku diaal dee kä jek. Kɛ ɣöö lɔc Naath la tɛth ɛ kɛ gat mi tɔt mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n tiɛth mi do̱ŋ tin mi ci run ku ŋuan ɛlɔ̱ŋ nya gɔaa nyaadä. Ɛ ɣän ɛ dee ya run 16 kiɛ run 15. Diɛɛw ɛ jɛ. Wä guecɛ ɣänä ta̱a̱ kɛ mar mar jiɛk nyama. Mëë dan mëë ti nɛy duëël kɛ mar ɛmɛ ca̱ŋ mɛ lɛ nɛy mar mar ɛmɛ nya̱a̱ gua̱a̱ŋ i̱ yɛ. I̱ lɛ ɣän ŋa ŋa̱l ɛ nira. Ti dhɛ cuat cärɛ kɛ nyar puɔt ma kuɛ. Ɛ jɛn ɔ. Ci nɛy ɛ go̱r dee contact du dee jɛ jiäk i̱di. Ɛ jɛn ɔ ca ci nɛy fail. Ɣän bɛ pay ɛ jiɛn kä Gambɛlɛ kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛ pay wä. You know, ɛ time mi duŋ tit ciɛ time mi dit cɛ wä thil wei. Cɛ wä thil wei mi dɔ̱ŋ diɛ ji̱ jiäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö wa jäl yɛn ɛlɔ̱ŋ, wa jäl yɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö min deri kulɛ la̱r ciɛ muɔɔr ni nuääri. Min ni kɛ la̱r ɣöö nɛnɛ, ɣän puɔ̱nydä kɛ tɛth lɔaac a cia ka̱m ɣä mɔ. Okay, kiɛ ɛ ji̱ cän moc kɛ riet ɛ ji̱n. Min ni nuääri la̱r mɛn guic ji̱ tɛth kɛ lɔcdu. Ɛŋu tɛth ɔ lɔcdu kɛ Nuääri ma dee nya gɔaa ber. Wow. Wow. Yɛn ti yɛn kɛ foundation mi tekɛ protocol mi nyoth jɛ wä nɛnɛ dee raan jek di kiɛ mi ca wee go̱r kɛ wä dee organization dun ɛmɔ dee jɛ luäk, dee luäk di. Mi ci wä go̱o̱r i̱ di luäk i̱ to nɛ ti bi ku support. Aha. Di ben guamɛ di nɛ ben Jackson mi go̱o̱r i̱ di lat. I̱ ben support. Ɔ, ruac yɛ kɛ ji̱ Africa nɔ kiɛ kɛ kɛn kɔn ji̱ raar bä. Dee yɛn bä ruac yɛn nɛ di la ji̱ puɔt. Okay. Okay. Kɔn kɛn nɛ contact du kɛn nɛ ji̱ kɔn ji̱ Naath Radio. Kä guɛcä jɛ bä public kɛɛliw bä, kɛn kɛ tekɛ your contact. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö te ram tekɛ personal tɛth kä lɔaac mi dɔ̱ŋ derɛ ka̱m ji̱ la jɛn. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Kuacɛ lɛ go̱rɛ ɣöö your contact dee yɛn ɛ jäkä ɛ bɛ ben kä Messenger cia dee lath kä public kiɛ dee yɛn lath kä public bä, yes, it's okay. You know, dee yɛn ɛ gɔ̱a̱r raar behind the Naath International Radio America. Kä ɣöö ɛ yɛ raan derɛ cu jek derɛ cua easy. Kä ɣöö dee ji̱ jek ɛ jɛ. Ɛ telephone dämuɔɔr ɛmɔ, ɛ telephone du ji̱n Nyagɔaa. Dee nɛmɛ a gɔ̱a̱r kɛ duŋ Nyagɔaa, nɛmɛ ɛ duŋ Riɛk kiɛ duŋ Thok Rik. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So dee ram tɛth lɔcdɛ, ciɛ mɛ tɛth lɔcdɛ kɛ ji̱ mɛ, ciɛ mɛ kualɛ go̱o̱r ji̱ mɛ. Tëëkɛ nɛy ti kän ji̱ mɛ nɛn, nɛn kɛ ni ji̱ kä picture, ciɛ mɛ nɛn kɛ ni ji̱ mɛ. Ka̱n ni mɛ nɛn a ruac ji̱, ɛ dɔ̱ŋ di kɔn riet ku gua̱a̱l kɔn ɛ ji̱. Mɛn nööŋ ji̱ kɛ jɛ walɛ, ɛ tɛth lɔcdɛ kɔn Nuääri, Nyagɔaa. Ɛ tɛth lɔcdɛ kɔn Nuääri mɛ nööŋ ji̱ live walɛ kɛ jɛ nyaadä. Kɛ mɛn ci la̱t. Ɛ cäŋ tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ŋɔ̱ɔ̱ŋ i̱ bä mi ci kä thiec kɛ Nuääri ti̱ti̱ nyaadä dee lät kä ji̱ kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. Kɛ ɣöö gar ci network lɛ jiɛk gar kua riɛk di̱t mi lɛ guic kä. Ya salam. Nɔmɔ jɛn gat duŋ ti dee la cɔal kɛ Nyagɔaa mɛ la döny. Rɛy nyiee ti ŋuan mɛn ci dönydɛ. Cɛ ti diaal, cɛ nɛy diaal leny kɛ jɛ. Mi luni ɣöö ɛn jɛ nɔmɔ, kɛnɛ manager ni Thok Rik. A tämɛn ci telephone jɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiääk, ala ɣöö ci ŋa̱t jɛ rɔ gäk ci network jiääk. Kä cɛ lar bɔ ni jɛn ni cɛ request cɛ jɛ thöp, ɛn jɛ ɛnɔ. Kä request, it doesn't show down here. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kä nɛ pɛl a wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö ɛn i̱ jɛn Thok Rik, ciɛ jɛ ɛnɔ, Thok Rik. Thok Rik ciakɛ ji̱ ma ken i̱ pɛl in gua̱a̱th ɛmɛ. Dee ruac cu gɔaa. But cu ta̱a̱ lɛl yɛn ɛ kɛ jɛ wanɛ mɔ thilɛ kɔn cɔɔc kɛ ɣöö ɛ back up anyway. Mi lɛ ni ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lar yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛ naath. Inɔmɔ ɛ jɛn Nyagɔaa kɛnɛ manager ni Thok Rik ci network cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ jiääk kä Gambɛlɛ. Mɛn ŋäc yɛn ɛ. Ɛn ca dee go̱r ɛ ɣöö derɛ wä kä studio. Dhöl mi la cɔal kɛ Cäŋ Kuɔth, Cäŋ Ŋäth. Lakin dɔ̱ŋ cɛ thil arrangement mi gɔaa. Kɛ ɣöö la i̱ Gambɛlɛ wa ca naŋ pan but ɛ jɔɔr kä area ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛmɛni mɛ cɛ ben tiɛth ɛ cuɛt ɛn tämɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la yɛ kɛ thok nath. Ɛn ni ba ta̱a̱ mi gɔaa ba lɛ jek kɛ gat mi tɔt mi cɔal kɛ Nyagɔaa. But mɛn ba lɛl ɛ kɛn kɛ nɛ thok bikɛ telephone kiɛn naŋ rɛw telephone Nyagɔaa kɛ telephone thok ba kɛ lath nhial gua̱a̱th ɛmɔ. Behind the Naath International Radio comment line. Kä ɣöö bi kɔn kɛ wä jek thi̱n. Mi tëëkɛ mi go̱o̱ri deri luäk Nyagɔaa personally. Deri luäk as organization. Döny döny kɛ jɛ support nan tekɛ jɛ. Bi telephone ma bi ɛ cu jek bi yɛn cu wä ruac. Deri jɛ cu wä ka̱m wɛy inan ɛn deri ɛ support kɛ jɛ. Ti kɛ kɛn ɛ go̱o̱r mɛn go̱o̱r kɔn ɛ lɔŋ ciɛ mɛn go̱o̱r ɣän bɛ rɔɔn. Ɛ wä banɛ gat a duŋ ti̱i̱n ɛmɔ. Gat ɛ 16 years old ɛmɛ. Mɛn go̱o̱r ɛ kä yɛ. Yɛn Nuääri diaal. Nyit kɔ gua̱a̱r mani gan. Gua̱ni gan. Mɛn go̱o̱rɛ kä yɛ ɛ gat a duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Gat a duŋ ti̱i̱t ɛ cɔal i̱ Nyagɔaa ma guɛcnɛ yɛ. Muɔ̱nydɛ tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r a lɔ Nyagɔaa tɛth bɛ ti kɔ̱kiɛn te gɔw bä kä kulɛ la̱t. Bi nyam mi gɔaa bɛ ti kɔ gɔw bä kä kulɛ la̱t. Ama päl kɛ ciötdɛ rɛy nyiee diaal ɔ rɛy nyiee ti ŋuan i̱ nyiee ti kɔn. Kɛn do̱ny nɛmɛ gɔaa la lɛlɛ gɔaa inɛnɛ. A lɔ wäth kɛ cärkɛ ni kɛ pi̱w ti lo̱ny a cärkɛ ni kɛ pi̱w ti lo̱ny piny wi̱i̱ pa̱a̱m. Te mi daan ɛmɛ ben ni kä cɔaa. Ciɛ mi ŋi̱eec kɛ ni gua̱ndɛ kɛ jɛ. Kööm mi dɔpä ni jɛ ca tëëkɛ ta̱a̱ŋdan. Ɛn bi ben dee kä cuardiɛn. Mɛn cɛ dee dual lo̱o̱ la diaal la rɛ ŋiɛc kɛ ni kɛ jɛ. Kɛ the last year wä lar Uncle Bro duɔ̱ɔ̱n ben raar rɛy cɔɔkä. Here we go. That's what I want to hear. Ti kɛ kɛn go̱o̱p na ti kɛ thok na. Thok lɛ na kɛ jɛn guath rɔn waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.